אונז האלט מיר דף קס"א עמוד א', אלא רבי ירמי' בר אבין, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' עליו השלום, למען די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, באדאנקען יאסי דעמעצער פאר די שטענדער דא לזכות יוסף בן חיה רחל, גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה און שרה אסתר בת גאלדע ניחא, למען רבי שלום רבי ראזענבערג פאר ברענגען פארעווע ice cream, it's greatly appreciated on behalf of those that are gonna diet in a few days. We greatly appreciate it. שברך את האבות יברך את הבנים ונאמר אמן. Okay. אונז האבן נעכטן געשמועסט וויאזוי קען מען זיין זיכער אז א מענטש זאל נישט צולייגן צו א שטר something that's not right, נישט ריכטיגע ווערטער. So ביי א שטר הפשוט, היות מען חתמ'עט נאך די גאנצע כתב, there's no place צו מאכן any problems און שרייבן פאלשע זאכן. א רעגולער שטר ווי די כתב איז אין front, די חתימה איז גלייך אונטער דעם, איז נישטא קיין פלאץ ווי צו קענען ארומחושן און מאכן פראבלעמען. די פראבלעם איז א גט מקושר. רב הונא האט געלערנט מ'שרייבט מ'חתמ'ט אויף די back פון די שטר צווישן די קשרים. ממילא איז מען זיכער אז מ'גייט נישט מוסיף זיין ווייל מ'ענדיגט צו די שטר מיט די ווערטער שריר וקיים, ווייסט מען אז אויב ס'דא anything נאך די לשון ווייס איך שוין ס'איז מזויף ס'איז פאלש, און ווילאנג ס'איז פאר די שריר וקיים איז אלעס מסודר, איינמאל מ'האט געשריבן נאך די שריר וקיים קען מען אנקומען צו פראבלעמען. Now, רבי ירמי' בר אבא האט געלערנט אז די מקום חתימת העדים ביי א גט מקושר איז פון די אנדערע זייט, דאס מיינט parallel, equal צו די rest פון די כתב פון די טופס אויף די אנדערע זייט. סאו האב איך געשמועסט, די תורף איז די עיקר, די ראשון, די חלק הראשון פון די שטר, די top שטר, די חלקים, די נעמען, די dates, די די amount פון געלט, די גט, די פלאץ פון די שטאט, די אלע זאכן, און נאכדעם איז דא די טופס, די גרינגערע לשונות, וואס דאס דארף נישט זיין מקושר. So אונטער דעם האט מען געוואלט חתמ'נען, האט מען געחתמ'עט די חתימות פון די שטר. און דורך דעם האט מען געוואלט פארדינען, אז יעצט קען מען שוין גארנישט צולייגן, ווייל טאמער ס'דא עפעס נאך די שורות פון די אנדערע זייט, למשל אויב די שטר איז געשריבן געווארן אויף דריי פערטל פון די paper, און opposite פון דעם האט מען גע'חתמ'עט, טאמער סאם האט מען געשריבן נאך די שורות, ווייס איך אז מען האט געמאכט פראבלעמען, מען האט גע'חוש'ט און מען האט געפעלשט, ממילא וועט מען וויסן ווען ס'איז א פסול'ע שטר אדער נישט. האט רמי בר חמא געזאגט צו רב חסדא ולרבי ירמי' בר אבא דאמר אז די עדים ביי א גט מקושר חתמ'נען מאחורי הכתב אויף די back פון די כתב וכנגד הכתב מבחוץ equal צו די לשונות צו די שורות ווי מ'האט געשריבן אויף די אנדערע זייט, מ'דארף נישט שרייבן שריר וקיים צו מאכן זיכער אז ס'כשר. ליחוש זאל מען מורא האבן דילמא כתיב מגואי מאי דבעי, קען זיין ער גייט שרייבן on the inside ביי די עק פון די שטר, דו זאגסט איך גיי גיין according to די lines אויף די אנדערע זייט, ער גייט דארטן צושרייבן נאך שורות, און מאכט אים סהדי יתירה מאבראי, נאכדעם גייט ער חתמ'נען נייע חתימות פון עקסטרע עדים parallel צו די שורות ווי ער האט געשריבען, והאמן עט זאגן לרבות בעדים הוא דעבדי, כ'האב געברענגט נאך עדים, פארוואס ברענג איך נאך עדים? ווייל איך וויל מפרסם זיין, וואס איז די אויפטו פון א שטר? אז יעדע איינער ווייסט דערוועגן, יעדע מקווה רעדט דערוועגן, יעדע לכה דודי גייט מען רעדן דערוועגן, ממילא האט ער געוואלט מער מפרסם זיין, אזוי וועט מען וויסן דערוועגן. Now, even though אויב ער גייט מזייף זיין, ער גייט פעלשן די חתימות העדים, די נייע עדים, גייט מען עס נישט קענען certified אין בית דין, זאגט בית דין, אפילו אויב עס וועלן אזוי טון זאגט תוספות אז מען גייט מקיים זיין די שטר דורך די ערשטע דריי חתימות וואס זיי זענען געווען כשר'ע עדים, און תוספות ברענגט אין מסכת גיטין אז טאמער איז דא עדים מער ווי וויפיל מען דארף האבן פאר א שטר, דאס הייסט פאר א רעגולער גט, א רעגולער שטר צוויי, פאר א גט מקושר דריי, דאמאלס איז גענוג אז מען איז מקיים דריי, any דריי וואס מען גייט certify ען איז שוין גענוג, מען דארף נישט certify ען די גאנצע בריוו, ס'איז גענוג אז מען טוט א minimal amount וויפיל מען דארף האבן ביי א רעגולער שטר צוויי, ביי א גט מקושר דריי, עט שוין זיין גענוג. So אמר ליה, האט דער רב חסדא געזאגט צו רמי בר חמא, מי סברת עדים כסדרן חתימה, דו מיינסט עפעס אז די עדים שרייבן on א רעגולער אופן, אויף א רעגולער סדר, דאס הייסט parallel אויף א שטר, געווענליך שרייבט א איד פון רעכטס צו לינקס, דאס הייסט לאמיר עס רופן horizontally, right? מען שרייבט א שורה נאך א שורה, איין שורה נאך א שורה נאך א שורה נאך א שורה, און ממילא אויף די אנדערע זייט גייט מען חתמ'נען איין שורה אונטער די נעקסטע, equal צו די כתב אויף די front. כ'וועל דיך זאגן די וועג דאס צו avoid ן פראבלעמען עט זיין, כ'גיי שרייבן עדים מלמטה למעלה חתימה, די עדים חתמ'ן אן ביי די לעצטע שורה, but זיי גייען horizontally, זיי גייען שרייבן, so לאמיר זאגן די גט איז אזוי, די שטר איז געשריבן געווארן אזוי אזוי, so אויף די אנדערע זייט גייט ער נישט שרייבן דא די שורות דא, און ער גייט שרייבן פון דא, ער גייט stop ן אנהייבן ביי די bottom און ארויפגיין אויבן ממילא קען מען שוין נישט פעלשן. זאגט ער, מי סברת עדים כסדרן חתימה אז ביידע שרייבן horizontally? ניין, עדים ממטה למעלה חתימה, איינס אונטער די צווייטע, ממילא גייט מען אזוי גיין according פון די bottom פון די שטר אויף ארויפצו, און היות מען הייבט אן צו חתמ'נען ביי די end פון די שטר קענסטו שוין גארנישט מוסיף זיין, ווייל דער שטר גייט נישט נתקיים ווערן נאר אקעגן די חתימות און ארויף, מען גייט מען קענען זען אויב ס'דא עפעס פאלש, דאס הייסט אנשטאטס די חתימות זאלן גיין מימין לשמאל אויף די back side, גייען די עדים חתמ'נען ממטה למעלה, די ערשטע אות פון די חתימה גייט זיין parallel צו די לעצטע שורה פון די אנדערע זייט, טאמער גייסטו צושרייבן נאך א שורה, מען גייט עס איבערדרייען גייסטו גלייך קענען זען אז ס'איז געווען שלא כדין, וועט מען וויסן אז ס'איז א שטר מזויף. Now it sounds so foreign like really מען דארף אזוי מורא האבן פון פאלשע זאכן? יא, חזל האבן געציטערט פאר יעדע סארט רמאות וואס קען נאר זיין, האבן מיר מורא. און בעצם, ס'איז מעניני הפרשה, אונזערע טייערע זיידע לבן האט אויך אויסגענארט אויף פארשידענע אופנים סאך מער ווי מען האט געמיינט מען קען אויסנארן, so מען דארף זיין careful. די פסוק זאגט אז יעקב האט דאך גערעדט צו די ווייבער און געזאגט מען דארף אוועקגיין פון די טאטע לבן ווייל ער האט אויסגענארט ויחלוף את משכורתי עשרת מונים. 10 מאל, זאגט רשי, וואס מיינט עשרת מונים? 10 מאל 10. יעקב האט אויסגענארט, לבן האט אויסגענארט יעקב 100 מאל. גאנצע 100 מאל האט מען עס אויסגענארט. so זעהן מיר אז יא, מען דארף זיין careful פון יעדע סארט protection וואס קען נאר זיין, ווייל מען קען אויסנארן אויף פארשידענע אופנים. אין די שטאט צפת איז געווען גאר א דערהויבענע חבורה. ס'איז דאך געווען די בית יוסף איז געווען די רב פון די חבורה, די ארי הקדוש איז געווען די רבי, די חרדים רבי אלעזר אשכנזי איז געווען די שמש, imagine וואס איז די שמש ביי אלע חרדים, די אלשיך הקדוש איז געווען די בעל דרשן, די מגיד, די דרשן, ער האט געדרשנט. so ווען די אלשיך הקדוש איז אנגעקומען צו דער פסוק, איז ער געשטאנען דארט און האט אויסגערעכנט די 100 פונקטליכע רמאות וואס די זיידע לבן האט געטון דארטן צו יעקב, און די ארי הקדוש איז געזעצן אויפן זייט און צוגעשמייכלט, ער האט אויסגערעכנט און די ארי הקדוש האט געשמייכלט. שפעטער נאך די דרשה האט דער אלשיך הקדוש געפרעגט ארי הקדוש, למדני רבינו לשמחה זו מה זו עושה וואס איז דאס? האט ער דאך געזען די זיידע לבן שטייט און יעדע מאל האסט אויסגערעכנט נאך א נאך א דריידל וואס ער האט געמאכט האט ער צוגעשאקלט האפ he got another one he got it documented ער האט עס ארויס ער האט געוואוסט פונקטליך וואס מען דארף טון so יא חזל האבן געציטערט מען קען אויסנארן האט מען געטרייט טון וואס מען קען נאר מען זאל נישט קענען אויסנארן. זאגט די גמרא וליחוש היות די עדים שרייבן from the bottom towards up right vertically ליחוש דילמא מתרמיא ריעותא בשיטה אחרונה קען זיין די לעצטע שורה גייט זיין עפעס וואס מ'האט געשריבן וואס די בעל השטר גייט נישט זיין satisfied. לאמיר זאגן ער גייט שרייבן א תנאי אז זיי דארפן צוריק צאלן פון בעסערע סחורה. אדער ס'גייט שטיין אז די אנדערע האט שוין צוריק געצאלט א חלק דערפון. און ער וויל נישט אז דאס זאל זיין documented אין די שטר. ער קען באשטיין ס'זאל נישט שטיין די שורה וואס באדערט אים. ממילא וואס גייט ער טון? גייט ער עס געבן א trimming און א haircut. וגייז ליה לשיטה האחרונה, ער גייט אראפשניידן די לעצטע שורה פון די שטר, וגייז ליה לראובן בהדיה, ער גייט אראפשרייבן אויכעט די ווארט ראובן, די ערשטע נאמען פון די עד וואס איז equal צו דעם אויף די אנדערע זייט, ומתקשר בבן יעקב עד, די שטר גייט זיין כשר ווייל ס'שטייט בן יעקב עד און אזא סארט חתימה בן יעקב עד איז also good enough, וויאזוי ווייסטו? וויאזוי ווייסטו? דו פרעגסט די קשיא וואס די גמרא פרעגט, דתנן ווייל מ'האט געלערנט אין א משנה מסכת גיטין דף פ"ז עמוד ב' טאקע איז עס אז א גט וואס שטייט בן איש פלוני עד כשר איז די גט כשר ממילא זעהן מיר אז אזא זאך איז א פרא איז okay פארוואס טאקע איז עס כשר פרעגט ער דיין צווייטע קשיא right שטייט אין די ראשונים די רשב"ם זאגט אז היות בית דין קען די signature אלס בן יוסף עד, גייט מען זיך פארלאזן אויף דעם, טאמער איך שרייב אונטער אלעמאל בן יוסף עד, גייט בית דין שוין קענען דער signature, ממילא it's gonna be okay. What's the point of going this funny vertical way? So דער פראבלעם איז נאר אנגעקומען היות אונז האבן אנגעהויבן לערנען אז די חתימה גייט from the bottom up, טאמער ס'איז מצד ימין לשמאל און ער גייט אראפשניידן די bottom שורה גייט ער אראפנעמען די גאנצע חתימה. דאס איז only א פראבלעם ווייל איך שרייב from the bottom up, אויב אזוי קען איך אראפנעמען די חלק ראובן פון די נאמען, אראפנעמען די גאנצע שורה וואס וואס אים געפעלט נישט, און ממילא גייט נאך שטיין בן יעקב עד, בן יוסף עד, און ס'וועט זיין א כשר'ע א כשר'ע צעטל. Now, איינער פון די גרויסע ראש ישיבות, איך וויל נישט זאגן קיין נאמען פאר obvious reasons, מ'וועט שוין זען פארוואס, פון די בדורינו, פון לעצטע פריערדיגע דור, בקיצור נישט אזוי לאנג צוריק, געווען א גאון עצום, און parallel צו זיין גאונות איז ער געווען זייער א שארפער. און ער איז געשטאנען, ער איז געזעצן אין ישיבה און מיט א מיט א ספר פון א אחרון, און אינמיטן הערט מען א גרויסע ריס, so everybody looks up, יא וואס איז געשעהן? ער האט געגעבן א רייס ארויס א דף פון דער ספר פון די אחרון, פרעגט זיי איינער פון די תלמידים צוגעגאנגען פרעגט ער וואס איז דא געשעהן? זאגט ער ער שרייבט דא ווי א baby, that was his response, זאגט אים okay דער שטיקל ווי האסט יעצט געזעהן okay איז טאקע בעיביש, אבער אויף די אנדערע זייט פון די paper איז דאך דא א גוט שטיקל וואס איז דאס שולדיג? געט א שריי אוי לרשע אוי לשכנו, ער שטייט נאנט צו אים, he is ארי איך דארף אים נישט האבן, so זעהן מיר אזא זאך, מען האט געריסן שטרות, מען האט געריסן, okay דאס איז געווען היינטיגע צייטן נאר מיט eBay קען מען טון אזעלכע זאכן, אמאל איז אנדערש געווען. מיר רעדן נאכדעם. פאר מיין בר מצוה. אלזא. Okay. So לכאורה, אונז האבן דא א פראבלעם אז דער גט גייט גייט אויסרייסן וואס ער וויל, און ס'גייט נאך אלץ זיין כשר ווייל ס'גייט שטיין בן יעקב עד. זאגט די גמרא כ'האב נישט מורא דערפון, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ראובן בן בחד דרא, אויף איין שורה, מ'גייט עס צוטיילן אין צוויי lines, מ'גייט אנהייבן פון די bottom, די ערשטע גייט שטיין אויף איין שורה ראובן בן, דאס הייסט vertically גייט שטיין ראובן בן, די נעקסטע שורה גייט שטיין ויעקב עד עלוה, ס'גייט שטיין יעקב עד גייט שטיין א separate שורה, so אויב דו גייסט אפשניידן די ערשטע שורה גייט ארויסקומען ס'גייט שטיין. ס'גייט נאר שטיין די טאטע'ס נאמען, ס'שטייט נאר די טאטע'ס נאמען, דאס איז, שטייט ראובן בן, גייט שטיין יעקב עד, יעקב איז דא נישט קיין עדות, גייט עס זיכער זיין א פראבלעם, אין other words, נישט מען שרייבט ראובן בן יעקב עד אויף איין לאנגע שורה, קומט אויס נאר די תיבת ראובן גייסטו אפשניידן, ניין, אין די צווייטע שורה שטייט ראובן בן און נאכדעם שטייט יעקב עד, קומט אויס אז עס שניידט אונטער די גאנצע שורה, גייסטו גארנישט האבן די די נון, און ממילא אויב דו גייסט אפשניידן די bottom line, גייט אפשרייבן סיי ראובן און סיי די ווארט בן, ס'גייט איבערבלייבן יעקב עד אליינס, יעקב איז דא נישט קיין עדות ממילא גייט עס נישט זיין כשר. פרעגט די גמרא וליחוש זאל מען מורא האבן דילמא גייז ליה לראובן בן, ער גייט אפשניידן די ווערטער פון ראובן בן מיט די שורות לעבן דעם, און מתקשיא ביעקב עד, מ'וועט זאגן אז יעקב אליינס האט גע'חתמ'עט, נישט אז ער האט גע'חתמ'עט, מ'וועט זאגן די טאטע האט גע'חתמ'עט, און מיט דעם וועט מען קש, excuse me, מיט דעם וועט מען כשר'ן די שטר. אזא חתימה איז כשר אפילו ס'שטייט נישט די טאטע'ס נאמען, דתנן ס'האט געלערנט אין א משנה א גט וואס שטייט איש פלוני עד, יעקב גרונם איז א עד, שטייט נישט די טאטע'ס נאמען איז אויכעט כשר. so you running into technical difficulties, גייסט דאך אנקומען צו פראבלעמען. מיט קען דיך זעהן, עס געווען איין, עס געווען א דארף פון 12 מענטשן און א האלב, ווער איז שוין געווען, אמאליגע דערפלעך, וויאזוי מיינסטו אזויפיל שטעט פאר רעבעס, יעדע רעבעלע קען נאך טרעפן נייע שטעט היינט? יעדע גאס איז געווען א נייע שטאט, א נייע דערפל. דארף וויסן גענוג מען קען וויסן ס'איז געווען סימנים וואס מ'האט געוואוסט, ס'איז געווען סימנים וואס מ'האט געוואוסט אין א קליינער דארף אין די סאהארא desert איז געווען. אבער זאג שרגא פייוול לייב איז נישטא קיין סאך. כ'ליין יום טוב ליפא. מיין שווער הייסט ר' מנחם דוד בן ר' ישראל אהרן, דא אין מאנסי איז דא א איד וואס הייסט מנחם בן ר' ישראל אהרן. מנחם דוד בן ישראל, עפעס אזוי, בקיצור זייער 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 close, ס'איז אויך געווען, ביידע האבן זיך אויפגעהויבן. זאגט די גמרא דלא כתיב עד, מען שרייבט נישט, מען האט מתקן געווען, חזל האבן מתקן געווען ביי א גט מקושר שרייבט מען נישט די ווארט עד. קומט אויס אויב דו שניידסט אפ די אונטערשטע שורה גייט שטיין יעקב אליינס, יעקב אליינס איז זיכער א שטר פסול it's not a question, ס'גייט מקוים ווערן ווען ס'שטייט יעקב אליינס, ויותר יעקב לבדו, און ממילא גייען מיר זיכער וויסן אז ס'וועט זיין א פסול'ע גט. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ לעולם דכתב עד. מ'שרייבט יא די ווארט עד, מיט דעם אלעם האב איך נישט מורא, קען זיין מ'גייט אפשניידן די לעצטע שורה און ס'גייט ווערן כשר מיט די ווערטער יעקב עד, דידעינן בה הדא חתימת ידיה, אונז קען מיר די חתימה, לאו דיעקב, this signature איז נישט די טאטע'ס, ממילא האבן נישט מורא מ'וועט עס accept ן פאר א פראבלעם, און אנדערע ראשונים די ריטב"א זאגן אז בית דין באמת אפילו זיי קענען נישט די חתימה אז ס'איז נישט פון יעקב איז אויך נישט קיין פראבלעם, דער בעל השטר אליינס גייט ציטערן, ער ווייסט נישט וואס זיי ווייסן, for that fact alone he's not gonna do the act און נישט שניידן to get into problems. פרעגט די גמרא ודילמא בשמיה דאבוה חתים, קען זיין אז ראובן גייט חתמ'נען מיט זיין טאטע'ס נאמען, ער גייט זיך איינרעדן איך טו א כבוד פאר מיין טאטע, איך שרייב מיין טאטע'ס נאמען, איך טו עפעס א כבוד, מ'זעט אסאך רעבעלעך חתמ'נען אונטער די חתימה, שרייבן זיי יענקל גרוינעם אין פיצי אותיות, בן הגאון הצדיק הקדוש מפאצקיץ, איך ווייס נישט וואס, אין ריזיגע אותיות. יא, מ'שרייבט די טאטע'ס נאמען זייער גרויס, דאס איז א כבוד זאך. so דילמא בשמיה דאבוה חתים קען זיין ער האט געשריבן אזוי גרויס ער האט געחתמ'ט מיט די טאטע'ס נאמען. און די גמרא לא שביק איניש שמיה דידיה וחתים בשמיה דאבוה, ניין, א מענטש ווען ער חתמ'ט א דאקומענט גייט ער נישט נוצן די טאטע'ס נאמען, די גמרא נעמט עס אן פאר א דבר פשוט, קומט אויס אויב ער גייט אפשניידן די לעצטע שורה גייט די שטר זיין פסול. נאר ביי איינע פון די לעצטע סדרים ביי די לעצטע באבובער רב ביים רב זכרונו לברכה ביים טיש האט ער נאכגעזאגט א ווארט אויף ושאינו יודע לשאול את פתח לו, אז טאמער איז דא א איד וואס ווייסט נישט וואס צו בעטן, מען האלט אזא גרויסע נאכט, האט בני חיים זוני איז full of thanks, ער איז פול מיט gratitude, און ער האט נישט אויף וואס צו בעטן, זאגט מען אים את פתח לו, זאל ער וויינען אויפן חורבן המקדש, פארוואס? שטייט אין מגן אברהם אז די אתפש, די סדר פון די פסח נעכט איז מרומז אויף די ימים טובים, את איז אקעגן תשעה באב, ממילא איז את פתח לו, האבן אונז אין די תשעה באב, און ממילא עסטו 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 האבן אויף וואס צו בעטן, האט ער געזאגט בשם זיין טאטע די קדושת ציון, דאס איז די את פתח לו, ער זאל בעטן אויפן חורבן המקדש. האט די היינטיגע רב זיך אויסגעלייזט, זאגט טאטע דאס שטייט נישט אין קדושת ציון, ס'איז די טאטע'ס אייגענע ווארט. האט ער whatever איך זאג איז פון מיין טאטע. ס'דא מענטשן וואס האבן תולה געווען any מעלה וואס זיי האבן געזען, any גוטע הצלחה אין לערנען, anything וואס איז אלעמאל געווען מיט א מיט מיט אלץ געווען די זכות פון די טאטע, אלץ איז די טאטע, ניין דו האסט טאקע נישט די טאטע'ס ווארט, but it's good enough. פרעגט די גמרא ודילמא, קען זיין ווען א חתמ'ט אונטער מיט די טאטע'ס חתימה, דילמא סימנא בעלמא הוא דשויה, ער נוצט זיין טאטע'ס נאמען אלס א signature, ווייל איך האב איך האב clients וואס חתמ'ן טשעקס אויף אידיש, ס'גייט אדורך, דאס איז זיין signature, it's good enough, די באנק גייט נישט אן, די באנק ווייסט נישט אויב מען שרייבט Chinese, א רביש קינד א הייליג קינד ער קען נאר אידישע אותיות, ער שרייבט די טשעקס אידיש, ס'גייט, טאמער האסט עס אריינגעגעבן אלס די signature that's good enough, קענסט מאכן א smiley face, און if that's your signature that's good enough, so קען זיין ער נוצט די טאטע'ס נאמען אלס די סימן און נישט אז דאס איז זיין נאמען, נאר דאס איז זיין picture, און איך וועל דיך ווייזן אז pictures are good enough, דא רב צייר כוורא, רב האט געמאכט pictures זיין חתימה איז געווען א picture פון א פיש, ר' חנינא צייר חריתא האט געמאכט א picture פון א טייטלבוים, קען זיין ער איז געווען פון א certain גזע, ר' חסדא סמך, ר' חסדא האט געחתמעט מיט א סמך ווייל חסדא האט א סמך אין די נאמען, ר' הושעיא האט געחתמעט מיט א עין ווייל הושעיא האט א עין, רבא בר אבינא האט געשריבן מחיתא די די ס'הייסט די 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 mast of a sail דאס הייסט די beam וואס האלט די sail פון א שיף הייסט די mast, די רשב"ם שרייבט דא צו master בלעז. שרייבט אויף די לשון אז עס מיינט master, ממילא קען זיין ער האט גענוצט די טאטע'ס נאמען אלס א סימן פון א חתימה, זאגט די גמרא לא חציף איניש לשויה לשמיה דאבוה סימנא, א מענטש טוט נישט אזוי, מען האט געהאט respect אמאליגע צייט, עס איז נאר א נייע זאך וואס מיט די טאטע דארף פארדינען די זון, אמאליגע צייט האט א זון געהאט דרך ארץ פארן טאטן, ממילא האט ער נישט גענוצט די טאטע'ס נאמען אלס זיין חתימה. כ'האב א cousin וואס איז א משגיח אין טשיינע, עסן, אויף די pallets האט ארויפגעשריבן יצחק וקנה, און ס'איז אנגעקומען צוויי. זיי האבן נאכגעמאכט די signature אויך, האט ער געוויס האט נאר געמאכט איינס. ער האט געמאכט ווערטער ווייסט מען פסוקים. זאלסט נישט קענען trace ן, זיי האבן עס נאך. זיי האבן נאכגעמאכט exactly די זעלבע. אבער נישט ביי א טאטע, די גמרא זאגט נישט ביי א טאטע, א זון ביי א טאטע האט דאס נישט טון. געשריבן יצמח בפני וואס? יא. מר זוטרא אמר, מר זוטרא זאגט למה לך כולי האי, what's your problem, דארפסט האבן תירוצים, כ'וועל דיר זאגן רבי ירמי' האלט כל גט מקושר, כל מקושר, שאין עדיו כלין בשיטה אחת איז פסול. ס'איז די אלע עדים דארף מען חתמ'נען איינס נאכן צווייטן, ממילא וואס גייט געשעהן אז דו גייסט שניידן די בר משירה, אין הכי נמי בן יעקב איז okay, בן יעקב עד איז אויך okay, אבער אלע דריי זאלן נאר נוצן די טאטע'ס נאמען, די בן גרונם, בן גימפל און בן פימפל, דאס איז א פראבלעם, דאס גייט נישט זיין, אז אזוי ווי חזל גייען זעהן, די בית דין גייט זעהן, דריי מענטשן האבן אזוי געחתמ'עט, וועט מען שוין וויסן there's some fraudulent activity going on here, מ'וועט עס נישט accept ן. On that note לאמיר אלע צוזאמען באדאנקן רבי מינצלעס פאר די מאנעס צו stop ן די recording, מ'וועט שוין גיין ווייטער.